Онтон бу хайдах гынабыный выход көрдүүбүт. Билигин биир үөрэтиэхпин наада буолла. Ону ол мас хомуспун хайааммын бииргэ үлэлиир коллегабар көрдөрдүм. Миэхэ манныгы оҥорон биэриэн дуо диэтим. Ону кини Милана Виктор Иванович Синобоев диэн ону оҥорон биэрэбин диэтэ. Э? Уонна бу миэхэ маннык хомустары оҥорон биэрбитэ арааһынай. Уонна бу маннык үөрэппитим уже алтыс-сэттис сыла буолла буолуо ээ. Детсад оҕолоругар били тииһэ уоһа оһох ээ тииһэ уоһуттан били оҕолорго аналлаах диэммин хайыыбын сэ. Уонна атын били атын омуктар иһин биир бастаан маннык мас хомуска оонньоон бараннар үөрэнэллэригэр да чэпчэки тимир хомуһулалларыгар диэммин ээ баны ансаамбылга били оонньотобун оҕолору маннык наардааммын онно таммах тыаһын табыгыр тыаһын тыаһатарга үөрдэбин Уонна били групповой араартааммын үөрэппитим кэнниттэн ол оҕолорум били хайыыллар уже бэлэм буолаллар. Уонна бу детсадка хайаан бараннар, үөрэнэн бараннар миэхэҕэ ол доп образованиебар Ростовка тиийэн кэлэллэр. Дальше үөрэнэ. Онно уже тимир хомуска дьарыктыыбын холобура. Э, бары билиҥ хадат тыыһырын көрдөрүө. Манна була уоскар даҕайан оонньотоҕо. Оо. Һэ, бу булан ити инник гынан ансаамбылынан оонньоотохторуна били таммах тыаһын курдук тыаһырса. Онтон табыгыр кэнин маннык. Диэн буолар сөп. Ону ааспыкка музей хомуса бара сылдьыбытым. Онно эмиэ круглый стол буолбутугар көрдөрдүм, хайаатым. Ону Иван Егорович Алексеев хомус Уйбаан этэр. Алена, эй, Елена Александровна, аатын Алена диэн кэбистим хайаан. Елена Александровна бу мас хомус буолбат, бу тымтык хомус буолар диэтэ. Аны билигин кэнники толкуйдаан көрдөххө кырдьык тымтык хомус Былыр били оһох иннитигэр олороннор тымтык маһаланнар оҕолор оонньуулар буоллаа дии. Ол онтон хайаан эмиэ тымтык хомус буолбут. Сөп, сөп, сөп. Онон билигин бу тымтык хомус диэн маннык хайыыбыт. Эресан эн хаттай дьаҕын? Мин Жатайтан сылдьабын. Төрдүм. А, бэйэм да. Мэйэ Хаҥалас. Ээ. Мэйэ Хаҥаластан сылдьабын. Ханныга? Майа. Уонна Хаатылыма. Ээ. Сөп, сөп, сөп. Дьонум онтон буолла. Дьонум онтон. Ото бэйэм мен төрөөбүтүм. Кэпсээн иһин махтал. Махтал.